solok non damin ainian ba hauni maluk dobin timur wan sira iharai timur no sira nebe mek iharai liur. Imi telespectadores GMTV no Radio Nacional FM 101.1 MHz. Ita mutu fila fale da lida tango, hau, amo Venancio da Costa Pereira e a programa Haburas Vida Espiritual, ba episodio 440. Evangelho na Bemitarona e Aloron, segunda-feira, dia 30 de janeiro de 2022. Estamos na quarta semana, tempo como mulher retinera, né? E a cara concentra a Rahibas Jesus. Evangelho na Bemitarona, Fotirusi Lucas. E ao caraca, halo nesse resumo para aqui, quando o Evangelho na Bem lido, cá Itarona e a segunda-feira, dia 30, missa diária, né? Colia quando a boa tolo. Primeiro, Jesus ato lao no ato banorin ato basoro maluho ema, na bema ni ato baservi, na bema ni ato batulon. Segundo, ni a solo realidade ida, radari na bema kata ema ser na bema que espírito impuros. Liu, ema ida na bema tinan barak, ni a nessa boat atamania, kata buan, kama te clamar, ka rainan, ka boat fuerta mania, bolunar espírito impuros. Então ni amores ratelaran hela deit. Então ni amos a cara que basoro maluho Jesus, ato russo Jesus do disaitia, como se diz espiritual, né? E ni dihan katak ni nara ne legião katak buat ad buat buan buat mateklamar buat foer mundo ni ni ne la os ida vein bara ne be Jesus ni husu haraik antep tepes ba Jesus atu Jesus duni saitia buat satanás buat foer ser ne husi e ma ser ne bema ka ser tama bane tama ba fahe. Então Jesus falou no nome de Jesus husu sira é sira haraik an sira mono ain ba Jesus atu Jesus duni haruka sira tama ba fahe e ser tama ba fahe ser ne e fahe ser ne mono tumba tasilaran mate hoto. Né? E segundo ponto. E terceiro ponto, itakarakare, Jesus nem reação, Jesus nem presença, nem minha autoridade espiritual, nem autoridade divina, nem minha presença nessa maroma que nem on, boat a tiradit mos, hakruk, hakneak, bania, adorania. Se diabo satanás mate clamar boat a mundo nenian deit, se da bia inferno deit, bele mono ainba Jesus, bele adora ba Jesus, for honra para Jesus, Satan ita sernebe mak lakar buat fuer sirane. Maluk dobin sirit nerai timur, na konu helamos espírito impuros bara. Ita hare realidade qualia, quando ema matano ita padia sirane acontece, ema makhalo, ema fuer makhalo, ema buan, ema karai kulit, ema dode. Espírito impuros ya sociedade ne bara klos. Ema balu lori kaderi matan fuan bot, tamba sira tauk espirituate. Tamba sira mita nerai timur ita katolika, quase 100% da narai católico de lulic sagrado e desse cara ele bot foer sirane. Mas be catatau co de fiere Jesus bot a tona be bot foer tona be diabo satanás ulung hito tona be ha grup ba Jesus. Da maneira que ni fiere ba Jesus la bela saifa lança negócio, la bela saifa lança zigzaga e tem que firme, tem que firmeza da fé. La bela troca e tem fiere católica be fiere selo selo. E até agora sete zoio em tamo hita da rei timore. E até azar ansessado. Tradução Bíblia oi oi na bema que Emma oferece para ita. Diabo, bele tama mos, ho ajaran cessat sirane. Diabo tama ho, ai moruk foere, fohan la fahe, fohan fohorai, iha buat nain ruma, ema balu akara krikula lais, tem hakia buat sari, anestan babi nyepet, anestan kuchi nyepet, anestan tikus nyepet, anestan tuyul, buat at sirane, iha mundu tomakne iha. E Satan e a Timor. Agora, então, isso vai ter nian. E te fiar Espírito Dia, Espírito Santo, a tu sai Ema Santa, a tu sai Feto Santa, Mane Santo, Família Santa, ou e te vai fiar, boat foer sira. Adora fale, la fae, examia, hakia, forrai, e te ni uma pra, e te retan rico, pra e te manan SD, SB. E te rico an, fale, ho boat rico, rico mundo nian, rico na cucum nian. Ne sala, ne foer, ne hamate. Ita buka tu tina 2023, ita serrebe ma kair kari buat foer serne, fiar kari buat satanaj nian serne, magic serne, black magic serne, ita tingi hases an. Atu ita nian, sai pessoas pura. La bel husik espiritu impuro uko no domina ita. Ita ni moris te concentra ba moris, lori moris ba moris.
tamlit ni maromak, maromak na bemak fomoris. Husuba malo, serona karik, emaruma karik buat fomoris sana sana, ita tenki evangeliza sira. Lori sira, lori ba maromak. Kita fiar buat diabo niang, kita fiar ba ai kulit, kita fiar buat bemak oho kasai emini vida, ho buat fomoris sana. I kita manifesta bebek mentalidade cruel, mentalidade violentica, oho ema nesang animal. Ita ema, ita consciência, ita hanoin, ita ema, ita mai usi luli kita be luli kototi ni hun, mai usi amun maroma kita be mak santo, de be mak kria ita, hanesang iya Genesis hanori, ini haruka ni wan mani mai soy ita, mati he cruz rang na fakar, atu liberta ita, sai maroma ni wan. Português dia, todos nós somos filhos e filhas de Deus. Ita hototi hanesang ema, amores de mundo, né? Religião sei da sede de Deus. Ita hototi, né? Maroma ni wan. Se ita maroma ni wan duni, ita fiar duni maroma, então ita level estraga balo, level ojo malo, ho buat fuer, ho espírito impuros, ho buat cruel no violência, ser na bema, ita manifesta loro loro. Husu graça la lehang nian, atu timur, semakin hari, semakin menjadi kudus, au kulieto lingua Indonesia. Kata loron ba loron, rai timur, sidadi dili, sai sidadi na bema santa, sai terra sagrada, sai terra santa, sai rai luli. Itania família sira, mas tem que sair família lulik. Itania ministério sira, itania departamento sira. Itania fatin de serviço vá, tem que sair fatin lulik. Também não vai estar soro malo na imaromak. Também não vai estar soro malo itania manualin sira. Também não vai estar soro malo ho na imaromak. Ida bem marca ni presença ativamente itania moris. Bia nessa né. E botou todo, ita hadomi no servi. Servi hadomi. Halo buat nebemek ita hadomi, hadomi buat nebemek ita halo, sempre hadomi. Aidane, fotebe salvação maita. Labela ódio, labela inveja. Ema balo halo buat diak, ema riku ituan, ema sosan karete, ema halo uma, ema diak ituan, ita labela ódio. Si ita kar diak nasa emane, ita mesti tenga esforça. Labela ema de sai diritor, ema de heta posição as, ita comece ba usa black mense atu hamate tela la istinha, o atu destoi tela es nevida. Ne pecado, ne foer, ne mais dia, nem mais Satanás, nem Lourita Bamate. Então, sua graça, então todos são pessoas puras, pessoas santas, pessoas sagradas. É uma Lulik, também tem Rai Lulik, e tem família Lulik, e tem uma lição ansiedade, uma lição sagrada, uma lição Lulik. Há desejo para mim, Timor, ansiedade, Roto. A tu transforma amores, a tu muda amores. Aceita negatividade e tenha fuan. Aceita negatividade e tenha mentalidade. Aceita negatividade e tenha pensamento. Aceita negatividade e tenha sentimento. A tu saia mais simples, a tu saia mais humilde. Roto, quando a gente fuan mos, timor-se mos. Timor-se desenvolve dia que lutam. Bierba tina ainda, né? Ano político, ano todo. E tal política mos, político fuan mos. Lá os políticos foer, lá os políticos ossam, lá os políticos ojo, lá os políticos destrói malo, né? Mas vê político ha quac malo, né? Político lógica, político intelectualidade, político valores do evangelho, político tradição timor, né? Cate ita mesa ida dede, inang nian dede, amang nian dede. Feto nian dede, nang nian dede. Tamo timor, né? Ida dede de facto. Ita mai husi avó ida dede. Husi loro mono to loro sa, husi tasi feto tasi mane, ho toto mesa timor ni oan, ho toto mate pe timor, ho toto akar timor ni diak. Hasai buat atu si tenye fuan, atu buat dia uko no manan ita, no ita uko no manan malo. Maroma kreit metin peridari hemurishne. Desejo baimi uma boa semana. Seja louvado Nosso Senhor Jesus Cristo.